Tabi peninga selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi munyi ku janji aku enggau kita tadi. Tu bisi meh peluang aku ke ngenataika cherita ngambika bela tiga iti ba Dian Linang Channel lalu tiga iti mega ba Panggau Pengingat Channel dikenataika aku sehari tu. Tang kemari dua iti din dua iti ditu. Nyadi tu ngambi kita ke puas ke ati pia ku aku nya kebuah nyau bisi peluang meh tu kena mansi maya ke nadai. Nadai peluang deh. Nya tu nyu mayuh ditusi aku. Au, sebedau aku becherita uhh bisi utai ka dipadah ke ditu enggai ke kumbai orang enda ingat utai ke uhh dipesi ke orang diimbul ke orang mimit ngagai kitai iya nya Dinis Lat eh Dinis Lat Dinis Mancha. Dinis Mancha bisi. Ngirum ke aku super ting, super ting ke dikirum iya 15 ringgit nya kemari nya peda aku tang aku enda ingat madah pagi tadi laban ke laun bepeda ke mesej bepeda ke komen dia ukai laun nya udah ditulis aku nya tadi tang aku laun nyebut enda ingat aku ba cherita keterubah tadi sepatut nya tadi meh aku madah ke tu ba cherita ke endul iya meri nya. Nyadi terima kasih ngagai Wat Dennis Mancha nyadi arap ke Tuhan meri pemujul ke pengawa ngagai nuan uhh merekat ke pengerai ke kita sebilik lalu mudah gerah utai ulih laban ke pementas dik ke udah ngirum super ting ngagai aku baka ke sekali tu. Nyadi terima kasih Wat. Nyadi siti da. Utai ka dipadah ka aku ditu au sigi munyi tu laban orang ga nanya uhh ke engka ke ulih ke diterang ka aku diterang ka aku enggai ke kumbai orang uhh enda bebagi ke penemu laban tuju aku ke becerita begitu endang sigi ka bebagi ke penemu bisi bala kitai nanya umur aku nyau udah tuai tang enda nemu. Nama utai ke makai mata. Pia deh ko iya. Nyadi aku pan enda ga tu ngumbai diri nemu tang kala enggau orang ngereja nya suba. Nyadi makai mata tu lebih kurang baka kitai ke orang ke meri dek buai dulu tu ai tuak buai dulu muai pedara lebih kurang baka nya. Tang makai mata tu lebih agi lah lebih agi ari nya iya tu kena orang meri baka orang ke changka, orang ke mangah, orang ke bedilah, orang ke bisa meri orang nya makai dulu. Nya lebuh kitai ke bisi pengawa ngintu pengawa ke besai enda tau enda makai mata. Nyadi utai ke dikena orang degaga kena makai mata tu, telo mata, begulai enggau ai tuak, darah manuk, enti bisi upa beri upa enti nadai upa tau nibuh beri upa. Nya utai kena orang makai mata. Nyadi makai mata tu mayuh orang nyebut nya muai mata, bisi orang nyebut nya makai mata. Tang iya ke endang sigi amat. Iya nya makai mata laban nya diberi dempa orang ke mangah orang ke bedilah diberi ngagai sida ngambi sida enda ngachau kitai. Enti enda diberi nya baka Bungai Nuing enti deh enda meri iya nya maya deh bisi pengawa ka dipandam iya kitai. Luput kitai tauka antu ke jai uhh iya ka ngachau kitai enti enda diberi makai mata. Nyadi kebuah iya disebut makai mata. Utai tu ke bendar iya, enti nitih ke anang muai iya dek. Empa dek. Iya diberi orang ngagai dek empa nya. Tang kebuah kitai kemaya hari ditu diatu bisi dibuai, sida iya enda tan laban bau tauka champul utai nya. Laban enti dek makai mata dek enda tau ngelua enda tau ngeludah ke iya. Enti udah de empa dek telan nya bekeni ku enda nyamai asai anang ngelua anang ngeludah ke iya. Aa baka nya ko. Nyadi kebuah ke enda tau delua enda tau deludah nadai guna madah ke aku tang semina depadah sida ngagai aku enda tau delua enda tau deludah. Enti dek ngasai ke empu enda tan tak buai aja anang makai iya. Tang bisi siko. Manang tanah aki kami din suba. Iya makai mata. Iya enda ngena ai tuak darah manuk tauka bechampur lupa enggau telu. Enda ngena nya. Iya endang sigi anak manuk siko. Ambi anak manuk nya, nya ke nempa iya kena iya makai mata. Nyadi nya kira aki kami manang entalai suba. Manang entalai ku kami nya manang kami din iya ke. Paling bisa ba kami maya nya. Disebut ke manang mentalai nya maya nya aki anya ko kami nadai enda nemu orang. Bisa manang nya ba menua kami desung din. Nyadi au nya meh penerang ke ari aku enti sema enda chukup nyadi kita ke nemu agi tau ga nerang nulih ba komen madah ke dia ngambika orang ke nanya lalu nemu kitai tu bebagi penemu ngambika bela nemu mimit meh. Pasal utai ke nya kelia. Nyadi diatu aku nyuka berengkah nampungka kitai cherita Rimong tu ke ujung ke agi ba tusun kelima. Au nyadi umas iya kira 6 minit ke dikena aku tadi tang nadai ngachau laban tu nyu tiga cherita sehari. Nyadi peninga au cherita Rimong ba Tusun keempat, Deleka ka aku naka Rimong baru udah mulai kediri ke rumah. Nyadi orang ke dia ninga ra Rimong ke udah pulai bela ngenatai kediri empu magang. Tu ari ane miak ke dulu nemu tadi ari bakih sida Rimong ke begulai sida ke ka bebalas ke pemati apai sida suba. Tang enda mujur sida iya digagai munsuh takut. Kenu ko cherita. Nyadi sida iya ngerari kediri. Nyadi diatu Rimong nya udah pulai. Pemulai Rimong tu nadai sida nya nemu Rimong tu ke tegal kering udah iya ke mulai kediri sekali tu. Kumbai sida iya agi baka sida ke nembiak bukai nya suba. Kenu ko cherita. Balat nal sida iya bekenang pemerani ati iya nembiak sida ke dia. Berani meh bekenya. Ari rumah udah setuju magang datai ba menua munsuh. Kati ku enda berani ka bebalaska apai sida suba. Tang meh lebuh ke tepeda ke munsuh. Nyu ukai mesai sida iya laban sida ke agi nembiak. Nyau kering-kering rangka orang dipeda nyu besai tinggi. Sida ngerari kediri. Berani meh ke nya. Berani meh nya pama ka mansang ari rumah. Rari nya kira dudi nya. Udah tau kumbai berani. Enti sida tu nyudah tuai runding. Enda sida tu rari pelaba aku. Nyadi maya nya sida tu agi berani kesa. Kenu ko nyadi sida nyau tingat ke utai ke baka nya. Kenu ko cherita, malu nal sida ke tuai neh. Alah nal kitai tu laban anak biak. Kitai tu tak nadai bisi runding ka ngiga munsuh ke udah nipu kitai suba. Mayuh bala kitai ke mati laban sida maya nya. Nadai meh kitai tu bisi runding ka bebalas bela nyaga diri ngembuan ati ke ngambi ke enda bulih penusah. Tang anak kitai peda kita. Nyadi takut ke utai beketu nyadi ba sida iya baru. Enda iya lah ke rari sekali amat sida ulih rari. Tang kedua kali orang nyu pintar laban udah deka rari bisi hari sida lambat orang. Pia deko bala ketuai dia bejako. Nyadi kati ko runding kitai. Nama giga kitai kin nya. Enti kitai enda ngiga nya kin da pelaba aku sida iya bisi ngiga kitai kitu ila. Pia deko randau orang ketuai. Ih. Nundi diri ka ngiga nya. Enti kitai endang amat ka ngiga nya suba. Lapa enda. Maya bala anak kitai ke rari suba deh. Kitai enda nitih nya kin. Kitai nyu ngerari kediri. Igat rimung ke tinggal kediri dudi lalu delak ke suba. Iya enti kitai amat mutus ati berani. Maya nya kitai ngiga enda kitai bangat lama nganti penatai Igat Rimung enda deh. Nasib nya enda mati. Pia deh ko sida manah agi kitai tang ngempung diri diau ditu. Anang ngiruh diri. Pia deh ko bala sida ke tetuai agi dia nyaut. Kenu ko cherita. Bala nembiak iya ke dia bisi nal ati sida iya enti orang tuai nya ka debai sida iya bisi nyaut jaku setuju tadi enggau magang pelaba aku iya ke enggau suba. Nyadi nadai siko sida iya nyaut jaku nya ka tadi. Nyadi kenu ko cherita sida tu. Udah kambih berandau dia nyu bela mulai kediri ngagai rumah diri empu magang. Orang ke ari rumah akang pulai ngagai rumah akang meh bala nembiak pia meh nyadi orang ke ba rumah menggung nya diau dia. Nya diatu kitai nyu ngenang bala sida iya ke pulai ngagai rumah akang nya. Ingat kita sida nya suba. Laki sida iya mayuh mati maya ke ditipu munsuh suba dibunuh orang maya sida ke tinduk. Pia mega orang ke rumah Megung. Nyadi bini sida nya kenu ko cherita. Pisit enda bejako enti anak tu nyudah besai ila. Bisi ga tu danjung bebalas. Isa enda tebalas ke pemati apai kita. Nyadi diatu anang meguai. Enda alah ga enggai ke utai ke enda manah nyadi ba kita laban empai bisi penegal enggau pengering. Pia deh ko indai sida iya, laban indai sida agi idup deh. Nya jaku baka jaku peransang nya. Peransang ngagai anak sida iya ke lelaki deh. Iya ke udah mansang nguji ngapa tang rari meh nya. Nya jaku peransang sida iya. Nemu sida iya deh anak sida tu berani tang orang nyin dipeda ukai utai tangkup nya ke bai rari. Uhh nyadi nganti kita nyu atam agi nyu tegal agi nyu besai agi meh ila kita malak bebalas ke pemati apai kita pia deh ko indai sida iya. Nyadi jaku nya. Ukai semina disebut sekali dua aja nya. Nyau ka tiap kali ke berandau bekenang disebut belama. Orang bukai ke idup nya tadi ninga, bini sida ninga, laki sida ninga, peransang indai ngagai anak sida iya. Nyu malu sida nya. Kati ko kita? Pia deh ko. Bini sida iya ke enda dibunuh munsuh meh. Enda malu kita ninga peransang indai sida nya. Nyadi anti nganti sida nyu besai ila kita nyu tuai. Ni maya kita ka balas ke pemati bala kita ke udah mati laban munsuh. Pia deh ko bini sida iya meransang. Nyadi anti kitai enda mayuh laban bala enda mayuh aja. Nganti munsuh ke mimit tau ngaga kayau anak amat meh tebalas beketo disebut orang belama kita. Nyau malu ninga indai sida Suring, indai sida Unchat, sida Langi, sida Abas ninga nyebut ngasuh anak sida bebalas. Buji diatu kita enda ulih bebalas. Reti nya kita tu kira nadai ati ka bebalas ke pemati apai sida nya suba ngira diri empu aja. Pia deh ko bini sida iya. Nyadi kitai ke pulai kitu ka begempung begulai manah enggau pangan diri. Ti mati sama mati idup sama idup nya tuju kitai ke meleka ari menua suba. Janji kitai enggau orang din ngambi kitai deh betambah mayuh beranak beteresak ila. Pia deh ko bini sida iya. Nyadi tu nama penyadi deh udah mayuh amat kitai tu kurang neh. Kenu ko cherita nyadi jaku nya tadi nyadi ke peransang laki sida iya. Nyau datai ba rumah Megung. Malu tuai rumah Megung. Kenu ko ninga jaku peransang sida nya tadi. Nyadi nyau ke puas berunding orang ke rumah Akang enggau rumah Megung. Nguji ka naka ulih meh. Ni ka ke ulih. Amat munyi ku bini sida tadi. Enti enda ulih ngalah ke rumah ngipa orang ke nurun mandi, nurun nginti, nurun mako, nurun nubo, amat bisi mai pala bebalas ke pemati bala kitai ke udah mati. Pia deko sida nya tadi baum meda baka nya. Amat meh nya. Malu meh kitai tu. Ngelama tu kitai Iban rita kitai tu ukai main penegal pengering. Jarang orang kena takut ti disebut kitai Iban. Tang sekali tu kitai tang nguyuh amat munyi ku kita nya. Enda salah orang indu nya meransang kitai, bini kitai. Enggai meda kitai nyu kelalu diau meh nya. Pia deh ko sida iya. Nyadi sida iya lalu ngaga aum ni maya ke betul. Pia deh ko nya. Kenu ko cherita. Sida tu tadi lalu mansang ngagai rumah Megong laban ka dua buah rumah aja dia. Ngemai ngaga aum ngaga kayau anak. Ukai kayau besai tu. Kayau anak tu ngalah ke orang ke mimit-mimit tau ke orang bisi mala lengka umai. Nya utai ke dalah. Nya kayau anak nama ngerampas ko mayuh orang nyebut munyi nya. Nyadi jaku menua kami kayau anak. Kenu ko cherita. Nya utai ka gaga sida laban kayau besai sigi enda ulih. Nyo nama deh anak biak iya ke ba rumah Megung ninga randau nya tadi sida lalu betusi kediri ketisi kin. Kenu ko cherita iya mudah badu orang berandau dia sida nyebut kami tu enggau kami tu. Pia deh ko anak biak ke rumah Megung nya enggai enda enggau. Ka bebalas ke pemati apai kami. Pama jari kami metu empu empai bedengah. Enda puas ati. Bulih pa enti nya ulih kita empai meh kami tu puas ati. Pia deh ko anembiak ke rumah Megung. Nyadi kenu ko cherita dia merimung madah kediri aku enggau meh. Pia deh ko sigi. Ka bebalas ke pemati apai aku suba. Nyadi, nyau berupai endal aku tu takut. Enti aku tu enda tebalas ke nya. Pia deh ko Rimong. Kenu ko cherita, Rimong ke bejako munyi nya tadi. Lalu de padah ke tuai rumah. Enti ulih Igat anang mede. Guai mindah, guai enggau aum ke beketu. Laban burung dik udah enda manah. Enggai ke utai nya nyadi kedua kali, enda nasib kitai ke sama bekenya belama. Au nganti dik ke nya udah atam agi ila meh, nganti ke nya udah lama agi meh. Sayau ga ukai bisi orang enggau indai dik dia. Nyadi nyaga indai dulu ndai ngawa. Kami tu bisi ngari ke dek digat. Nemu kami ngemai dek. Enti umur dek nyau udah chukup dipeda kami ila. Pia dek ko tuai rumah Megung. Ingat kita, Rimung tu anak biak ke ba rumah Megung nya Rimung ke tuai agi ke sida anak biak dia deh. Nyadi Rimung ka enggau enda dasuh tu rumah, sayau amat deh ke Rimung. Laban meda indai Rimung nya ara, nadai orang enggau iya deh. Enti iya nya enggau takut ke nya bisi penusah. Nya kebuah tuai rumah Megung nagang iya enggau. Tang anak biak ke bukai ba rumah nya enda nagang. Kenu ko enda tagang. Bai. Nyadi pia mega anak biak ke ba rumah Akang. Ka enggau magang-magang. Nya, ka bebalas. Kenu ko, nadai alah tagang orang laban kena mending. Nyadi Rimong chukup mereti alah tagang orang. Nyadi indai iya pan nagang iya mega ara. Ila muat nganti dek ke nyu udah nyu baka sida tuai rumah nya meh. Nyu tuai agi bulu, nyu nemu agi runding ngalah ke utai laban amat munyi ko aya dek tuai rumah nya. Enggai ke utai ke jai nyadi kedua kali. Enda ora iya petara ngaum belama enda iya nyelamat kitai. Nya bai nasib meh dek ga enda temu sida iya. Pia deh ko indai iya tadi. Enda sida nemu rimung tu ke kering tegal nadai enda temu sekali. Laban rimung enda madah. Kenu ko nama deh Rimong laban mending ke indai tinggal meh Rimong aum sida sekali tu. Nyadi sida iya datai ba timpuh nurun magang-magang. Rimong tinggal. Nyadi ingat sida iya pejalai endur sida nya ke degagai munsuh suba bala nembiak ingat. Nyadi nyu kepuas sida bejalai sida lalu datai ba endur nya. Kenu ku cherita ditu ne kami ke tepeda ke bala munsuh suba. Pia deka bala anak biak ari rumah Megung enggau rumah Akang nya. Nyadi kami nyu jai nasib tindik ke ragai lalu semetak dinga sida, sida lalu ngagai kami. Kami rari nadai ga sida nya bangat tegal enda tegagai ke kami. Au rimung ke tinggal enda ga temu sida neh. Pia deh ko. Nyadi. Reti nya ba endur tu angka enda jauh sida nya menua sida iya. Pia deh ko ni ke enda jauh, jauh nya ari nya deh. Nya endur bala munsuh nya suba ukai ka ngayau ngagai menua sida kia, ngayau ke bukai. Nyadi dia simpang endur sida ngayau ke bukai. Pia ko reti nya. Nyadi rumah sida tu jauh tu enda temu empai temu munsuh. Rumah sida megung sida akang tu laban kampung puang kia nadai orang diau suba. Nyadi nya orang keterubah mubuk menua dia nya sida uhh megung sida akang tu enggau nembiak iya. Ya. Nyadi kenu ko cherita sida nya tadi datai ba endur ke tunjuk ke nembiak peda sida iya bekau ke ngelimpang ke jalai ke siti kin. Amat tak meruan bisi belama nyu baka nasan babi. Kenu ko reti nya selalu endar orang dia mindah kin kitu. Nemu nya sida iya aja ngayau ngagai menua nya tauka orang nyundang sida tang laban bekau nya semampai bisi belama lama bekau nya dia. Kenu ko, nadai bangat ambih menya nadai takah ke menua tiga tarang ke nya sigi bisi bekau pantap enggau bekau kaki. Meruan ne nasa enti bala mayuh ke mansa nya deh. Nyadi depeda utai nya dia meh ketuai sida iya. Tuai rumah Megung enggau tuai rumah Kang lalu mupuk madah sida bejimat kitai. Nyadi amat munyi ko bala ke nembiak nya. Tu endang sigi jalai sida iya tang tu ukai mansang ngayau ngagai menua kitai. Angka sida empai nemu jalai ngagai menua kitai. Tang kedudi hari pegila lusa enda patut sida enda ngabas kin laban udah meda bala anak kitai ke rari suba tentu sida ka ngiga jalai nya. Pia deh ko tuai rumah Megung enggau tuai rumah Kang. Nyadi tu dipeda kitai. Kini ke tapat ke tu bai kitai. Pia deh ko sida iya ke ari dua buah rumah tadi. Nyadi kenu ko cherita sida iya enda napat tu kini ke tunga pejalai bala munsuh nya. Sida napat kini ke tunga pemulai bekau kaki pemulai ne. Ha nya utai ke tapat sida iya. Nemu sida enti mansang kin. Kin endang sigi menua ke dikayau sida munsuh nya. Nyadi ke sepiak kitu endang menua munsuh nya baka nya ku reti iya. Pama ngalih kin menua kitai magang. Ha nya orang ke nemu berati ke dini endur menua munsuh. Nyadi kenu ko cherita. Megung enggau Akang Talung mai sida nitihka jalai pemulai munsuh nya. Ukai pemansang nya laban sida mansang sikit nuju tunga kitu. Tang pemulai iya nya endang sigi nul munsuh. Pia deh ko. Nyadi tak dipajak sida iya. Ko sida kumbai enda jauh tang utai nya jauh. Nya ga sigi jalai orang kati ku enda jauh empai kari. Datai ba menua munsuh din. Nyadi sida tu majak ke bejalai. Nyu pajak sida iya bejalai kenu ko cherita empai ga datai lama agi nyu menua hari bejalai empai ga datai kada enda pengetu da apu. Kada munsuh tu bisi berumah bisi pendiau tu tak enggai datai datai. Pia deh ko tuai rumah Megung. Eeh pajak ka aja nemu iya deh. Pama dek nyu bisi meda langkau umai nya baru semak rumah orang. Iya enda patut enda bumai sida nama sida enda makai. Pia deh ko tuai rumah kang pajak ka nya pejalai tu. Nyadi sida lalu nitih. Kenu ko kali menda lama nya baru sida iya amat tepeda ka langkau umai orang. Nyadi kenu ko cherita Langkau umai orang nya tadi. Bisi menua iti dia. Siti seberai sungai sepiak nyin ba sungai mit deh siti sepiak tu. Apuh. Nya iya. Nyau semak tu. Pia deh ko. Tuai rumah Meguang enggau tuai rumah Kang nyadi bebagi tubuh kitai. Kedua iya ngipa ba langkau umai sepiak nyin. Kedua ngipa sepiak tu enggai ke lepas. Pama iya datai sigi alu temu ka nadai tau tinggal. Enti tinggal sida bepadah legi mati kitai temu orang. Pia deh ko aum sida nya. Nyadi nama deh sida iya bebagi kenu ko nya da enti sida dia. Nyadi hari nyu lemai nadai orang menya dia ba langkau umai. Nyadi hari siti sida iya agi ngipa dia. Nganti orang ke bisi datai kia ka meda meh ka nemu orang nya. Nyadi hari siti amat tak bisi orang datai tak empat iko dua iko limpang ngagai langkau mai seberai sungai sepiak nyin dua iko limpang kitu. Tak empai sempat niki tangga sida iya nadai bebebah bala anak biak nya. Dudi sida ketuai kenu ko nya udah terengkah. Enda tepadah ke nyawa diri. Dua iko melaki bini sepiak sungai siti ba langkau siti, dua iko sepiak ba langkau siti nya pia meh nya. Enda tepadah ke nyawa diri demal ke bala nembiak nyadi sepiak tu Suring enggau Unchat kenu ko sepiak nyin Pungo enggau Rudat Rudan iya ke ngelaban nya. Seduai dua iko nya ke bedengah sepiak tu dua iko. Nyadi nama deh nadai daya sida nya ke dia. Kenu ku cherita. Nyadi pala nya tadi depumpung lalai sida dia lalai ke ba enda jauh ari langkau umai dia. Pia mega bangkai nya tesegul sida ngagai ungkap ke baruh kin ba sungai. Nadai mura nemu. Kenu ko nyadi udah nya sida iya majak bejalai kili ke agi laban dua iko nya udah ulih empat nya udah ulih. Tang pajak sida bejalai peda sida iya enda jauh ari nya kira sepemeda bisi siti da langkau umai uhh nyadi sekali tu ngelak kami ketuai pia deh ko tuai rumah Megung enggau Tuai rumah kang enti sema nya dua iko la kami dua iya. Enda kita nyin langkau umai nadai nya banga mayuh. Pia deh ko tuai rumah Megung enggau tuai rumah kang nyadi kita nganti ditu enggai ke ragak la ke kami dua aja ngipa laban langkau umai nya siti aja angka ta bisi orang. Pia deh ko tuai rumah Megung. Enggau tuai rumah kang. Kenu ku cherita, nyadi maya nya seduai iya lalu mansang ngagai langkau umai kia. Amat seduai ke mansang kia nadai meda orang tang meh gaya-gaya nya enda sigi diundang orang tiap hari langkau umai nya. Engka nya hari bekau kaki ke ngindik ba ba. Pemintas nya kini. Iya ke dipeda sida tu nemu nya utai ke diundang orang tiap hari. Nyadi kenu ku cherita sedu sida tu tadi laban ke datai ba langkau umai nya nyau ngalih hari sida iya. Tuai rumah Megung enggau tuai rumah Kang ke ngipa dia tadi. Sigi nyau tengah hari. Bekau nya bisi dipeda. Tang orang ke nadai dipeda nya reti iya udah ngelebus pia deh ko. Nyadi seduai tu lalu ngipa ba langkau umai dia. Sekali meh kenu ko cherita seduai iya ke ngipa ba langkau umai ne peda tak siko orang ke datai indu. Nyadi indu nya umbas iya meh enda nya bangat tuai. Nadai begalau-galau laban dua iko tu. Iya mindu reti ke ka iya indu ka iya laki bunuh aja enggai ke madah ti enda bunuh pia deh ko. Lalu dentum seduai enggau sangkuh seretai. Kenu ko. Seduai tubuh dua. Nyadi nama deh mati meh indu nya tadi. Kenu ko. Nyadi udah indu nya mati bekenya ga depumpung pala lalai ke bangkai nya segul ke ngagai ungkap ba tebing ai nya. Nya rengka kena sida iya ngelalai ke orang ke udah mati laban sida iya enggai ke orang nemu deh. Nya rengka sida tu suba. Kenu ko cherita nyadi sida tu agi ka majak bejalai kili. Laban ka nemu agi bisi enda agi jauh enda rumah ari tu. Pia deh ko. Sida tu tadi nyadi sida nyu bekepai laban munsuh nya udah mati tang indu. Nyadi kenu ko cherita tak benung sida ke bejalai nyubok kili dinga sida iya. Orang ke ba ai nya tadi ba sungai nyu chepuk-chepuk ngangkat utai dia. Nyadi de subok nya ngan kami duai nya. Mekang tadi tak indu siko aja. Pia deh ko Megung enggau Akang kita nganti ditu kami duai nyubok nya. Pia deh ko. Nyadi seduai amat tubuh dua nyubok nya kin. Kenu ko cherita nyadi nyarih nal ai iya ke dikereja ke orang nya tadi. Nyadi inyo semak sesemak ngagai orang ke dipeda seduai ke bisi tunging-tunging ba ai nya tadi. Sekali menyau semak amat dia meh seduai meda pemesai rangkal orang nya besai iya ga kering. Kenu ko benung ngangkat ke kayu ke udah balap tinggang batu endul iya ngetan bubu iya nya. Nadai enda ngering nya peda. Amat tak nadai beleman iya matah kayu ke agang-agang kayu ke mesai lengan mesai putih. Kenu ko. Nyadi iya ke tinggang batu nya ukai tak mesai pala nya, mesai tubuh bisi meh dangkat ke iya amat tak lempung. Dia meh kenu ko seduai tu tadi. Tak ngerari kediri enda temu enda bapai enda bindai. Nya. Tak enda nyarih nyawa enda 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 mayung deh takut. Meda pemesai rangkal sereta pengeriang orang nya tadi. Seduai lari, Salah tu, pia deh ko. Nyadi meda nya tak lari datai ba bala sida tadi. Bah, nama utai ke lari ke seduai deh? Hii, antu, antu. Enda ulih tu, anang majak kilik agi. Chukup ih ke udah nya gumpul aja bai pulai. Pulai kitai enti kitai majak mati kitai laban tu. Pia deh ko. Tuai rumah Meguang enggau Akang tadi. Nyadi laban seduai ke ketuai, sida lalu mupuk mulai kediri. Kenu ko nya, tak ngasak amat ngerari kediri. Pala nya tadi iya ke ulih sida iya debai pulai sigi pala indu. Nyadi iya ke mati ditu tadi iya ke ulih deh pesaup ke tuai rumah Meguang enggau tuai rumah Akang ti pala indu. Nyadi iya ke laban nembiak tadi siku indu siku laki siku indu siku laki iya ke dian tadi empat igi semua sida iya. Reti nya dua igi indu dua igi laki. Laban bepasang dua iku melaki bini dua iku melaki bini. Nyadi nya nembiak ke bulih. Sida lalu pulai nya aja ti ke ulih. Chukup meh nya. Puas mati udah bebalas pia deh ko sida iya enda alah enti. Enti enda betemu enggau antu. Enda ngerari kediri. Pia deh ko tuai rumah Megung enggau tuai rumah Kang. Tuai seduai bela meda. Kenu ko nyadi sida iya nadai jako laban ketuai mai pulai. Sida lari nyadi jam kitai pan madah ka aku umbas nya lari kita ari tu chukup jam pia deh ko iya. Nyadi peninga au cherita Rimong ba tusun kelima leka ka aku ditu. Nyadi tusun kenam dinga kitai baru enti ku bisi hari pegila. Nyadi arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.